Дий хьона, Ӏохайша, дий хьона, оал оаш. Ӏажал, мича бесса дале а тахан вай вӀашагӀкхетар лаьрхӀа, дий хьона, хӀанз укх тӀехьарча хана вайна юкъе хинна долаш долча зуламах. Из хӀама дагадоаллача маслахьата нахага фу аьлча, дий хьона, иштта нах, дий хьона, кӀезига дегаш дуж долаш, Даьлах кхерар болаш, малагӀа оамал хургья аьнна болх ба-кх вай лелабер. ТӀаккха бакъдар аьлча, иштта кӀезига къамаьл, дуккха нах багӀаш мешки, деррига къамаьл хьаийца де, дий хьона, хьанахчо дой, эздел мичад из. Духьа, иштта укх чу хьоадар, дог ма даьхадар аз, цхьанне хьоадандар дийшар саг. ХӀанз цу кегийча наха, дий хьона, иштта ала, цхьа хӀама дар сага цар уйла е. Пайхамара хьадис да из, Ӏалайхи ссалату вассалам, эший дӀа юкъе долаш да из. Ӏажал, тахан сага вала атта дац сага. Мел вай дийша, цул доккха дола хӀама да ма, цхьа мара мича са дӀадала атта дац сага. ТӀаккха е чӀоагӀа, дий хьона, цхьа геттара ший тайпара, ший хьаькъалца кийчъяь Даьла духьа хила еза цун, е цхьанне тхьовра ма дувца де кийчваь хила веза, е цхьа хӀама, е цхьа тайпара цхьа хӀама чуделла. Ӏажал, пайхамара асхьабаш ба гӀазоте, Даьла раьза хилва царна. ГӀазот чакхдаьнна цӀабаьхкаб уж. ЦӀабаьхкача Усамат яхача асхьаба йоах: «Я РасулаллахӀ, ше гӀазоте волаш хьона жугти нийсвелар шийна, йоах, гӀазоте». ТӀаккха вӀаший тхо латаш, дий хьона, цун тур бера Ӏодежар, йоах. Цун тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа ше цун тур тоха аьнна тур айдича, «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлар цо, йоах. ХӀаьта аз тур техе вийр из, йоах. Из цо аьлча, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо аьнна «Ла илахӀа иллаллахӀ» фу дергда Ӏа, йоах. Из аьлча, ший тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа ма, ший, дий хьона, цӀий лораде ма чоагӀар цо из, я РасулаллахӀ, йоах цо. ТӀаккха йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, диъ-пхи тайпара денз хьадис. Цо аьнна «Ла илахӀа иллаллахӀ» мича хьоргда Ӏа, йоах, цо фу дергда Ӏа, йоах. Я РасулаллахӀ, ший, дий хьона, тур бера Ӏодежачул тӀехьагӀа шийна кӀалхарвала мара ма чоагӀар цо из, йоах. ТӀаккха йоах Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, цо аьнна долаш дола «Ла илахӀа иллаллахӀ» фу дергда Ӏа, йоах. Цун кер хьабийллабар Ӏа, йоах. Цун нигата чу ваьннавар хьо, йоах. Цун нигат хайнадар хьона, йоах. Иштта, дий хьона, аз Даьлах дув ма буъ, йоах цо. Аз Даьлах дув ма буъ, йоах цо. Аз, дий хьона, бехказлавала цхьацца хӀама оалаш, йоах. Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, дий хьона, из къамаьл юха сога хьадеш, йоах. Уйла чу ма ессар сона, йоах, Веза хинна вола Даьла. ХӀанз укх сахьаташка иман диллаш ма валар со, аьнна. Хьажал, ший хьалха мел даь дола ламаз, ший хьалха мел кхаьба дола марха, ший хьалха мел даь долаш дола гӀазот, ший мел яь йолаш йола дика Ӏамал зехьа яь а яйна, дӀаяьлча, сагота хиннавац из цу къинах вала. ХӀанз хӀанз мара иман диллаш ма валар со, аьнна, дег чу дессар сона, йоах, хӀана аьлча тӀехьагӀа цу къинах вала воалл из, хӀанз цо иман диллача тӀехьагӀа хьалха мел даьчунна Дала цунна гешт денна да. ХӀанз иззал, дий хьона, чӀоагӀа готта вар ше, Элчано йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, гӀазот де аьнна, бусалба нах боабе аьнна, герзах викъа-викъа хьаараваьнна, шийна могар хьа а даь, из, дий хьона, вӀашагӀ латача мешки тур бера Ӏодежа волаш волча жугтичо укхо шийна тур тоха аьнна айдаьчул тӀехьагӀа цо аьнна долаш долча «Ла илахӀа иллаллахӀ», Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, иззал готта вар со, йоах. ТӀаккха тахан е вай, дий хьона, саг ве водаш вар вале, кхы тайпара дале, дий хьона, делахь, е дийша саг цо хаьттача, дий хьона, е хӀама де воалл аьнначул тӀехьагӀа, ма делахь, бокъо яц хьона. «Ла илахӀа иллаллахӀ» цо оалаш хургвац хьона из. ХӀана аьлча гӀалгӀай къамах хьаваьнна волаш вола саг, дий хьона, из цо оалаш вац хьона. Цун, дий хьона, хьона бехказло корайоагӀаргьяц хьона. Цун Ӏоасал кхыдар, дий хьона, Дала ший хоаттаргда цунах. Ма делахь из, аьнна, дий хьона, цхьа тайпара е хьалхадоаккхаргдар цунна. Е нагахьа санна тӀехьа из хӀама дагадехе, из хӀама дагадохаш хуле, цу хьадисах, сахьихь дола хьадис да, чӀоагӀа дола хьадисах да из. Цу хӀаман, дий хьона, уж кегийча наха уйла яр дезар вайна чӀоагӀа. ХӀана аьлча саг ве атта дац шоана, шийна вала атта дац шоана. Венначул тӀехьагӀа, дий хьона, цул халагӀа да къематдийнахьа цунга де долаш дола хаттар. ТӀаккха хӀанз лоацилга вай аьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа, дий хьона, вайна уйла е хӀама да-кх из. Доккха хӀама дийций из. ХӀанз гӀазоте, дий хьона, из болх баьчул тӀехьагӀа иззал цо, Элчано ший готта вар, йоах цо, Даьла салам-салот хилда Элчана тӀа. Даьла раьза хилва, баркал, оаха баркал оал шоана тахан хьадахкара, Дала аьнна дале, тӀехьа тӀайоагӀача хана цхьаькха вӀашагӀкхетта йистхила хьожаргда вай. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лолба вай, маьрша Ӏалда.